Omuny'ishengyero owa Ruhinda South, Kapiteini Dononzio Kahonda Mugabe naagira ngu tikihikire abeesimbire kushiisha bataahi baabo nk'akakoryo k'okubaronderaho akaruuru. Okwesimba tikikumanyisa kujuma bantu. Gamba abantu ebi orikuza kubakorera kwonka oiheho omujumiirano. Ntsige naahabura ahabw'okuba omujumiirano ogwo tigwo ogu oriyo nooza kukora omu paramenti. Waayemerera ahagati y'abantu, Kahonda, Kahonda manya bi, hati mpurire nibagira ngu Kahonda bahababiire. Ku barahike kunuya baagira ngu Kahonda bahababiire, mubagambire bareete empapura zi babaharuriire. Ekyo mukyangire kimwe, muteere akaruuru k'enshonga. Turi hamwe? Engwe, emporogoma n'ebyana byayo, ekyo tukyeta tuta? Agambire ebi obu abaire nahendera okuronda akaruuru omu gomborora ya Mutara omu disiturikiti ya Mitooma. Amaizi gakuba gari makye omu mutwe noosheka omuyungu. Mbwenu ebyo abakusheka omuyungu abataine mazima naabashaba naabeeshengyereza mugyende n'abo abakumanya kusheka omusheko. Nabyo twatushaba ngu twatuheereza obushagiki bwaitu nabyo bituheereze. Ahabw'okuba ekyanga eki nokireeba twinemu mashanyarazi, twinemu maizi n'ebindi bingi nk'aga national okukira munonga kugyenda nigahika buri ka buri ka. Mbwenu tukasharamu okugira ngu egomborora ya Mitara na tawuni kanso ya Mitara tugitimbire amaizi agaayo, tukagatimba, hati turiyo nitwombeka tanka. Omuganda Loida Twinomujuni Okwatiire ekibiina kya NRM ebendera aha ntebe y'omuny'eishengyerokazi ahabwa Mbarara disiturikiti, eizooba rya nyimwabazyo akaruuru asiibire naakarondera omu waadi ya Nsiika omuri Rubindi Ruhumba Tawuni Kanso kandi abaayo bamwakiire n'amashemererwa. Na hati niinyenda kugumizamu nkabakorera amaizi ga Rubindi Parish agu naakozire. Na waaba noija kunu nooreeba, nooba noogareeba muriya nigareebeka gye munonga. So batagaruka kubabeiha eki mbakunzireho, nimumanya kwahura, nimumanya kutaanisa kandi nimumanya eki mukwenda. Ogwo ashabire abatuura obutagyenda aha birikugambwa ngu we n'owa Kashari South ngu batamuha akaruuru kureka bamushagike aze omu ishengyero ayeyongyere kubashakira. Kamwagarura mwakampaire buriya mbwenu hati nimuza kukanyima shi? Omwaka okuba watandikire orugyezi rwawe gyenda oruhendere. Hatakaija omuntu akakubeiha ati ku oragumizemu wahinga wahendera orugyezi ati emere ebyokurya byawe tibirayere naanakubeiha. Akarutyo yakarutyo Kora nagambira abantu baabo ngu itwe turi ab'ahantu hoosi, naanye ndi ow'ahantu hoosi, hati mwakureeza owa Sausi, mbwenu nk'ebyo nibiki mazima gaha? Ku yaaba ari ow'ahantu hoosi akabakorera ki? Kiro ki yabakorire? Oreeba baida omu rukombo oteiremu nayikondo itaano ezi okozire omu kyaro okwe mukaabaro haine eki yabaire akozire aha? Kiriho nari tikiriho? Tihariho omuntu ariija kuteganisa akaruuru aka ebiro 15. Ku oraaruga omu ka, oruge omu ka waarumwa kuteganisa orugeyo oragire ebyawe. Okozire ki? Ogire oti nyowe naagyenda kwonka otagaruka okozire ki? Ahakuba nyine securite, Muzeeyi Museveni ampaire amahe, yampa pooriisi y'okukuuma akaruuru aka. Akaruuru aka n'ak'eddembe n'ak'obusingye. Abatuura bamusiimire ahabw'ebi yayorekyereire omu byanga byabo. Nayikondo yaitu eyetsire neefa kwonka Loida areetsire amaizi, ebyoma yabyihamu yaatamu ebisya. Mbe ndi omuntu wa Rwebyambu munonga ndi owa muvumenti ahabwa Rwebyambu mbwenu ku baaherize kumwihaho ebendera nashanga ngu ekyo tikikuza kunyamba ningyenda n'ebendera na Purezidenti Museveni. Gashakwa Ben Muhoozi na Aidan Bataringaya.